Siripusa. Om mani padme hum. Namo 觀世音菩薩。Om mani padme hum. ปณิธานยิ่งใหญ่ น้ำพระทัยเมตตามหาศาล แม้จะเนิ่นนานเพียงใด ไม่หวั่นไหว ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคใดๆ กรุณายิ่งใหญ่ ช่วยฉุดเวไนย จนถึงฝั่งธรรม Namo 觀世音菩薩。Om mani padme hum. Namo 觀世 ทุกดวงตาคอยดูแล อยู่ทั่วทุกแห่งหน ฟังทุกคำอธิษฐาน คำร้องขอจากเวไนย หัตถ์ทั้งพันโอบอุ้มทุกดวงจิต ให้ผ่านพ้นไป เป็นได้ทุกอย่าง เพื่อโปรดเวไนยให้ถึงฝั่งธรรม Namo 觀世音菩薩。Om mani padme hum. Namo 觀世音菩薩。Om mani padme hum. นอบน้อมเทิดทูนบูชา รักพระพุทธเจ้าสุดหัวใจ ทั้งกายและใจอ่อนน้อม อ่อนโยนเสมอดิน ศรัทธารู้คุณค่า ทุกๆ ลมหายใจ หัวใจเต็มเปี่ยมไปด้วยความกตัญญู Namo 觀世音菩薩。Om mani padme hum. Namo 觀世音菩薩。Om mani padme hum. หัวใจดวงนี้เต้นเพียง เพื่อโปรดเวไนยชน หยดน้ำทิพย์ชะล้างจิต เปลี่ยนใจ เมตตา ทุกอย่าง เพื่อโปรดเวไนยให้ถึงฝั่งธรรม หากยังมีเวไนยหลงเหลืออยู่ จะไม่ขอสู่พุทธภูมิ Namo 观世音菩薩 Om mani padme ขอน้อมแด่พระรัตนตรัย อันมีคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ ขอถวายความอาลัยในหลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จ พระพุทธชินวงศ์ องค์อดีตเจ้าอาวาสวัดพิชยญาติการาม ขอโอกาสและถวายความเคารพในพระมหาเถรานุเถระ เพื่อนกัลยาณมิตร เพื่อนกัลยาณธรรม ทุกรูปทุกท่าน ขอความสุขความสวัสดี จงบังเกิดมีแก่ญาติโยมญาติธรรมทุกคน ที่ได้มาร่วมกันสวดมนต์บทมหาจักรพรรดิ ทำสมาธิ แผ่เมตตาเพิ่มบุญบารมี ขอให้เกิดซึ่งชีวิตที่ดีตลอดทั้งปี อธิษฐานพลิกชีวิต ลิขิตชะตา สร้างวาสนาด้วยตัวของเราท่านทั้งหลายเอง เช้าวันอังคารที่ 8 มิถุนายน 2564 ในเวลา 6 นาฬิกา เราท่านทั้งหลายได้มาพร้อมกันในการสวดมนต์บทมหาจักรพรรดิ ต่อจากนี้ขอเราท่านทั้งหลายญาติโยมญาติธรรมทุกคน ผู้มีความศรัทธาที่มั่นคง ผู้มีความศรัทธาที่มีความตั้งมั่น ผู้มีความศรัทธาอันไม่หวั่นไหว ผู้เชื่อมั่นในความดีกุศลผลบุญ ย่อมนำพาสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเราท่านทั้งหลาย ได้สวดมนต์ภาวนาไปพร้อมๆกัน Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathābudmona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā. Buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona. Buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā. Aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato. Ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā. Buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona. Buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā. Aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato. Ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sudhammā. Buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona. Buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā. Aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato. Ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā. Buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona. Buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā. Aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato. Ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā. Buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona. Buddhapūjā dhammapūjā saṅgha. Aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato. Ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā. Buddho dhammo saṅgho yathā buddhamona. Buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā. Aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ sīvalī ca mahātheraṃ. Ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā. Buddho dhammo saṅgho yathā buddhamona. Buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā. Aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ sīvalī ca mahātheraṃ. Ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā. Buddho dhammo saṅgho yathā buddhamona. Buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā. Aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ sīvalī ca mahātheraṃ. Ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā. Buddho dhammo saṅgho yathā buddhamona. Buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā. Aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ sīvalī ca mahātheraṃ. Ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā. Buddho dhammo saṅgho yathā buddhamona. Buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā. Aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ sīvalī ca mahātheraṃ. Ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona. Buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona. Buddhapūjā dhammapūjā saṅgha Aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona. Buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona. Buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona. Buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. ขอนิมนต์พระสงฆ์องค์สามเณรได้เข้าสู่การทำสมาธิ ตลอดถึงญาติโยมญาติธรรมทุกคน ที่ได้เข้ามาร่วมกันสวดมนต์ ในภาคเช้าวันนี้ ต่อจากนี้ขอให้เราท่านทั้งหลายได้ภาวนาในใจ โดยคำอธิษฐาน ข้าพเจ้าขออาราธนาบารมี รวมแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตั้งแต่สมเด็จองค์ปฐม จนถึงองค์ปัจจุบัน บรมมหาจักรพรรดิ บารมีรวมพระปัจเจกพุทธเจ้า พระโพธิสัตว์ พระธรรม และพระอริยสงฆ์ทุกๆพระองค์ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและอนาคต โดยมีบารมีรวมของหลวงปู่ทวด หลวงปู่ดู่ หลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธชินวงศ์ และหลวงตามาเป็นที่สุด เมตตารวมบุญบารมีที่ข้าพเจ้าเคยได้สั่งสมอบรมมา จากอดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติ ได้แก่ทาน ศีล เนกขัมมะ ปัญญา วิริยะ ขันติ สัจจะอธิษฐาน เมตตา อุเบกขา เพื่อนำกำลังนี้มาเป็นประโยชน์ในปัจจุบัน และข้าพเจ้าขอนอบน้อมบารมีทั้ง 10 นี้ ถวายเป็นพุทธบูชา มหาเตชะวันโต ธรรมบูชา มหาปัญโญ สังฆบูชา มหาโภคาวโห ขอหลวงปู่ได้โปรดเมตตาน้อมนำบารมีทั้งหมดทั้งมวลนี้ แผ่มายังตัวของข้าพเจ้า เป็นเท่าทวีคูณ เพื่อที่ข้าพเจ้าจะได้นำกำลังนี้ มาเป็นกำลังในการช่วยชาติ ศาสนา ราชบัลลังก์ หมู่คณะ สรรพสัตว์ และมนุษย์เพื่อนร่วมโลกทั้งหลาย ขอให้เราท่านทั้งหลายได้พิจารณา ความจริงสัจธรรมของชีวิต ของเวลา ที่ชีวิตของเราได้ผ่านไป ล่วงเลยไปแต่ละวัน แต่ละวัน แต่ละวัน ชีวิตที่ผ่านไปกับเวลาที่ผ่านไป เราไม่สามารถที่จะย้อนไปในวัยเด็กได้ เราก็ไม่สามารถที่จะย้อนเวลาไปในวันที่ผ่านมาได้ ฉะนั้นการวันเวลาที่ล่วงเลยไป แต่ละวันแต่ละเดือนผ่านไป 1 ปี เราก็ไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขอะไรมันได้เลย ขอให้เราท่านทั้งหลายอย่าคิดถึงแต่เรื่องอดีต ที่มันเกิดขึ้นไปแล้ว เพราะชีวิตเรานั้นยังต้องเดินต่อไปข้างหน้า จงใช้ชีวิต ด้วยสติปัญญา เปลี่ยนอุปสรรคปัญหาของชีวิต ให้เป็นบันไดก้าวไปสู่ความสำเร็จ ทุกๆ ที่ที่มีคน ที่นั้นย่อมมีปัญหา เพราะปัญหาเกิดจากคน แม้กระทั่งตัวเราเองก็ยังมีปัญหากับตัวเราเอง แต่ถ้าเรามองผ่าน ว่าชีวิตเรา เวลาเรา มันมีค่า เราจะมายึดมั่นถือมั่นยึดติดกับ สิ่งที่มันทำให้เราทุกข์ทำไม สิ่งไหนปล่อยได้ สิ่งไหนวางได้ สิ่งไหนอุเบกขาได้ สิ่งไหนให้อภัยได้ ก็ต้องยอมให้มันผ่านไป เพราะว่าเราต้องเดินก้าวต่อไปข้างหน้า เพื่อไปสู่ความสำเร็จในชีวิต และเราก็จะมีความสุขกับการใช้ชีวิตและเวลาที่เหลืออยู่นะ ขอให้เราท่านทั้งหลายได้ตั้งใจในการเจริญจิตภาวนา พอสมควรแก่เวลา ก็จะนำพาท่านทั้งหลาย แผ่เมตตา อธิษฐานภาวนา ส่งผลบุญไปยังสามแดนโลกธาตุ โดยพร้อมเพรียงกัน านทั้งหลายได้ถอดถอนกายออกจากสมาธิ รวบรวมสมาธิแผ่เมตตาไปยังทั้งสามแดนโลกธาตุ ปรับภพภูมิส่งวิญญาณในบทสัพเพ Sabbe buddhā, sabbe dhammā, sabbe saṅghā, balappattā paccekānañca yaṃ arahantānañca tejena vandāmi sabbaso. Sabbe buddhā, sabbe dhammā, sabbe saṅghā, balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca vandāmi sabbaso. Sabbe buddhā, sabbe dhammā, sabbe balappattā paccekānañca yaṃ arahantānañca tejena mi sabbaso. Buddhaṃ adhiṭṭhāmi, dhammaṃ adhiṭṭhāmi, saṅghaṃ adhiṭṭhāmi. ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลส่วนนี้แผ่ไปให้ไพศาล ถึงบิดามารดาครูอาจารย์ ทั้งวงศ์วานญาติมิตรสนิทกัน คนเคยร่วมการงานท่านทั้งหลาย มีส่วนได้ในกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัญ ขอทุกท่านได้กุศลผลนี้เทอญ ตั้งใจกรวดน้ำพระพรเป็นภาษาบาลีในภาคเช้าของวันนี้ Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu. Sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Jantu mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi sukhaṃ balaṃ, siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā, satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. ขออำนาจแห่งบุญกุศลที่เกิดจากการสวดมนต์บทมหาจักรพรรดิ อีกทั้งอำนาจแห่งบารมีแห่งพระรัตนตรัย จงได้ประสิทธิประทานพรให้ท่านทั้งหลาย จงเป็นผู้เจริญด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธนสารสมบัติ นึกหมายสิ่งใด ปรารถนาสิ่งใด ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จ สมความปรารถนาทุกท่านทุกคนเทอญ ก็พอสมควรแก่เวลาในภาคเช้าวันนี้ ขอความสุขความสวัสดีจงบังเกิดมีแก่ท่านตลอดทั้งวันนะ ตอนกลางคืน 2 ทุ่ม 20 ก็มาร่วมกันสวดมนต์ ส่วนญาติโยมท่านใดที่จะมาขอรับพระหลวงปู่ทวดนะ ซึ่งที่ท่านได้บูชา ไม่ว่าจะเป็นองค์ 1 นิ้วตั้งหน้ารถ องค์ 5 นิ้ว องค์ 9 นิ้ว องค์ 12 นิ้ว ก็สามารถมารับได้นะ ที่วัดพิชยา ซึ่งอาตมาภาพก็นะ จะอยู่มอบให้กับญาติโยมทุกคนที่เดินทางมารับ ส่วนญาติโยมที่ได้ทำบุญสร้างองค์พระมหาจักรพรรดิปางเปิดโลก ก็ขออนุโมทนา ก็สามารถทำได้เรื่อยๆ แล้วก็สามารถเป็นสะพานบุญนะ ได้ ก็ขออนุโมทนากับญาติโยมทุกท่านทุกคน เอาละ กราบลาพระรัตนตรัยโดยพร้อมเพรียงกัน Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi.